Sí, muy buenas noches, hermanos y hermanas. Sí, en esta oportunidad, ¿no? Una vez más Dios nos permite poder reunirnos para escuchar la palabra. Y antes de escuchar, vamos a empezar con unas alabanzas. Puedan acompañarme, ¿sí? Vamos a cantar como primer himno el himno 468. El himno 468, Hallé un buen amigo. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido, indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Sí, realmente, ¿no? Dios ha hecho grandes cosas para nosotros. Él ha entregado a su Hijo, ¿no? Para darnos libertad y el perdón de nuestros pecados. Vamos a cantar otra alabanza. Vamos a cantar el himno 330. Cantemos juntos, hermanos, el himno 330, Alcancé salvación. De paz inundada mi senda y esté, oh, cúbrale un mar de aflicción, mi suerte cualquiera que sea, diré: alcancé, alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. mi amor, pues Cristo comprende mis luchas, mi afán, y su sangre vertió en mi favor. Alcancé, alcancé salvación, salvación. Alcancé, alcancé salvación. Feliz yo me siento al saber que Jesús libróme del yugo opresor, quitó mi pecado, clavólo en la cruz. Gloria demos al buen Salvador. Alcancé, alcancé salvación, salvación. Alcancé, alcancé salvación. La fe tornaráse en realidad. Al irse la niebla veloz, desciende Jesús con su gran majestad. Aleluya, estoy bien con mi Dios. Alcancé, alcancé salvación, salvación. Alcancé, alcancé salvación. Sí, nosotros también, ¿no, hermanos? Hemos alcanzado por la gracia de Jesucristo, ¿no? También por los siervos que también han anunciado el Evangelio, hemos recibido, ¿no? Ese mensaje también. Vamos a alabar un último himno. Vamos a alabar el himno 313, Los que esperan en Jehová. El himno 313, Los que esperan en Jehová. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán, caminando sin descansar, nunca se fatigarán. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. En los brazos de mi Jesús hay lugar de consuelo y luz. Él nos brinda su gozo y paz en el sitio del solar. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Cual las águilas alzarán con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar, los que esperan en Jehová. Sí, nosotros también podemos encontrar nuevas fuerzas, ¿no? Esperando también en nuestro Señor, escuchando su palabra. Sí, hermanos. Bueno, también vamos a orar, ¿sí, hermanos? Puede inclinar su rostro. Vamos a orar por el servicio. Padre Dios, una vez más agradeciendo esta oportunidad, este tiempo, Señor, que nos permites para estar reunidos, puedas permitir que nuestros corazones puedan recibir tu palabra, puedan abrirse. Asimismo, también a cada hermano, hermana, también puedas apresurar sus pasos para llegar también acá a la iglesia, puedan recibir también la palabra, Señor, que llena de esperanza y fuerza nuestro corazón. Esta noche también dejamos en tus manos a tu siervo que va a compartir. Tú vas a permitir también que pueda ser un instrumento para llevar tu palabra y pueda ser un alimento para nuestro espíritu. Esta noche también, Padre, encomendándote cada corazón, cada siervo que también está anunciando en distinto departamento, ciudad, país, este evangelio, Señor, dejando en tus manos esta noche, encomendando nuestro corazón. Así encomendamos este servicio de oración, Padre, en el nombre de tu Hijo, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta noche, ¿no? Agradecemos a Dios que nos permite, ¿no?, poder estar reunidos una vez más, escuchar también la palabra, ¿no? Y ha sido de mucha bendición, ¿no? Siempre poder también oír por el campamento que hemos tenido también, ¿no? Ya pasó, pero hemos podido ver, ¿no?, cómo Dios ha trabajado también. En esta oportunidad también tenemos tiempo de testimonio, ¿no? Entonces, de manera voluntaria, libre, ¿no? Puede también salir aquí adelante a expresar cómo está este tiempo, ¿no? Cómo Dios está trabajando en su corazón. Entonces, libremente también puede aprovechar este espacio, ¿no?, para testificar. ¿Algún hermano desea testificar también? Es muy importante, ¿no?, expresar el corazón. Adelante. Buenas noches, hermanos, buenas noches, hermanas. En primer lugar, yo agradezco a Dios porque Él un día de vida más me da, yo puedo ver su creación maravilloso, ¿no? Yo, nada bueno hay en mí, hermanos, nada bueno. Yo soy miserable delante del Señor. Yo antes era tan necia, tan vil, que no podía comprender su palabra, que no podía ni... Antes yo asistía a otra iglesia y yo no leía la Biblia nunca, tampoco daba testimonio. Iba a ayunar, iba a la iglesia, pero mi carácter igual nomás, no cambié nada. Por eso agradezco al pastor Oxupar y a todos los pastores de Buenas Nuevas, a los evangelistas, a las misioneras, a todos, porque estoy aquí. Yo agradezco mucho a Dios y cada uno que Dios bendiga, porque a mí me salvó de mi maldad. Yo era la mujer de 38 años enferma, yo era la mujer adúltera, era tan vil, tan sucia, que no me daba cuenta. Yo no podía ni perdonar a mis prójimos, hasta me quería vengar. Eso era mí. Yo era muy miserable. Yo vivía sin esperanza. Yo vivía en la oscuridad. Yo no podía estar tranquilo, pero a Dios levantaba, pero no cambiaba de carácter. Ahora yo doy gracias mucho a Dios, que Él me cambió. Gracias por eso a todos los pastores que han creado esta iglesia. Gracias al pastor Oxupar, a todos los pastores. Yo agradezco mucho. Que Dios les bendiga a cada uno en sus vidas. Yo pido mucho a Dios que les dé buena salud a cada uno de ustedes, hermanos. Y Jesús se lo llevó todo mi pecado muriendo en la cruz. Jesús se lo llevó toda mi enfermedad. Yo antes tenía principios de cáncer, se lo llevó también mi Jesús. Él derramó su sangre preciosa para darme salvación. Por eso yo agradezco mucho a Dios. Yo soy deudora a Él. Yo nada bueno he hecho para Él, nada bueno delante de ti. Yo agradezco mucho porque me dio una salvación tan grande. Gracias, hermanos. Eso nomás puedo hablar. Amén. Sí, muchas gracias, hermana Victoria. Sí, realmente, ¿no? La salvación es la que nos tiene unidos, ¿no? Esta noche, como nosotros hemos podido estar reunidos por medio de esa salvación, la sangre de Cristo, ¿no? Sí, hermanos, esta noche algún hermano más quiere testificar, expresar también su corazón de manera libre, ¿no? Puede también compartirnos su testimonio, cómo está trabajando Dios en su vida, ¿no? Sí, también, ¿no? Aprovechando la oportunidad, yo también un poco quisiera, ¿no? Compartir mi testimonio, ¿no? Y yo también, ¿no? Agradezco a Dios porque durante todo este tiempo, ¿no? Que Dios me permite estar dentro de la iglesia, han pasado muchas cosas, ¿no? Experiencias. También yo ingresé al seminario cuando tenía 17 años. En aquella oportunidad, ¿no? Estaba en La Paz. Y ya pasó muy rápido, ¿no? Ya son como ya casi 8 años, ¿no? 8 años que pasaron. Y yo agradezco a Dios porque tampoco me imaginé, ¿no? De tener una vida también anunciando el evangelio, viajando también, organizando actividades, acompañando, ¿no? A organizar. Nunca, nunca me imaginé. Pero por la gracia de Jesucristo, ¿no? Que también me rescató, ahora puedo estar acá, ¿no? Y Y porque siempre había como noticia mala, ¿no? Siempre había como nuestro corazón. Este tiempo también yo, ¿no? Estoy yo con mi familia, mi esposa, estamos acá en Sucre, ¿no? Un desafío, ¿no? Ahora como padre, como esposo también, con mi hija, ¿no? Entonces era un desafío para mí como separarse, ¿no? Una nueva experiencia. Pero por medio de la palabra puedo tener como paz en mi corazón, ¿no? Que Dios cuida mejor que yo, ¿no? Dios puede guardar, Dios puede hacer mejor que yo así. Entonces, esa seguridad o esa palabra que escuché también durante este tiempo del campamento me podía dar paz en mi corazón, ¿no? Y Así, hermanos, realmente puedo darme cuenta que cuando salimos de nuestro límite, cuando nosotros ya no podemos, ¿no? Ya llegó nuestra capacidad hasta el punto, recién Dios puede, ¿no? Trabajar en nuestro corazón así. Entonces, en este tiempo también así podía ver, ¿no? Entonces, yo estoy agradecido por este espacio y siempre pido, ¿no? Puedan orar también, ¿no? Por la iglesia de Sucre, también por mi corazón, ¿no? Así por mi matrimonio, por los hermanos también, ¿no? Y de esta manera yo estoy agradecido y quería un poco compartir, ¿no? Como también estando en el campamento, a pesar de la dificultad, podíamos ver la obra de Dios. Así también yo puedo encontrar paz en la palabra de Dios, ¿no? A pesar de que mi pensamiento también viene y me ataca, ¿no? Pero cuando escucho la palabra, de repente puedo encontrar paz, así, ¿no? Sí, hermanos. Muy bien, esta noche yo también hasta aquí quisiera compartir un poco mi corazón, ¿no? Vamos a continuar con el programa, hermanos. En esta oportunidad quisiera también presentar, vamos a tener presentación de los videos resumen, ¿no? Cómo Dios también nos ha ayudado a preparar, a realizar, ¿no? Juntamente la actividad. Vamos a ver primeramente el video resumen del encuentro mundial que hemos tenido acá en Sucre. Luego de eso vamos a ver el campamento de inglés que se realizó en el departamento de La Paz también, ¿no? Seguidamente. Sí, hermanos, vamos a prestar atención, entonces vamos a ver los videos para poder ver, ¿no? Cómo Dios ha trabajado. Adelante, por favor. Yeah, I will take your side. You make me feel like I've been waiting my whole life. And I could die to find that simple kind of love you can't deny. I wanna believe in your love again, despite what anybody says. 'Cause it ain't enough to mean it when you feel it once and you know it. So to say it. And you're just sitting in the back of the car, just sucking on your cigarette. But your eyes, they sold you out again, they always do. So say it, just say it. Or at least kiss me just to shut me up. I will take your side. You make me feel like I've been waiting my whole life. And I could die to find that simple kind of love you can't deny. Been talking about it till I kill my voice, but it didn't change a single thing. It's that simple truth that always means the most to you when you know it. So to say it. And we were spilling wine on your best friend's bed, and you said this was ridiculous. And you kissed me just because you knew it shut me up. All right, well then say it. Just say it. I will take your side. You make me feel like I've been waiting my whole alive. I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. This is what it sounds like. I'm alive. How come every day something jumps in the way, gets complicated? I feel devastated, but when I'm feeling down, I only wanna be with you. I can't afford the rent or remember checks I sent to pay off all my taxes and feed the president. But there's one thing I remember, I only wanna be with you. Life sounds like I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. This is what it sounds like. I'm alive. Life sounds like I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. This is what it sounds like. I'm alive. Break it down like it. You be Bonnie, I'll be your Clyde. Hop into my car and drive like fireworks. We will ignite through the San Francisco night. Like John and Yoko, like Ice-T and Coco, like Jay-Z, Beyonce, come be my fiancée. Hey, soul sister, I'll be your mister. Don't wanna be no one night stand. How many ways can I say to help you understand that I only wanna be your man? Life sounds like This is what it sounds like. And it sounds like I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. This is what it sounds like. I'm alive. Bring it back one more time. Everybody wants me to be who they want me to be except you. All I wanna do is be with you. Life sounds like This is what it sounds like. Life sounds like, like, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. This is what it sounds like. I'm alive. Life sounds like I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. This is what it sounds like. I'm alive. ¿No? También por medio de este video resumen podemos encontrar esperanza, ¿no? Mucha esperanza, alegría, también como también Dios nos ha permitido preparar, ¿no? El evento. Bueno, continuando con el programa, hermanos, vamos a tener una presentación para también esta, antes de la prédica, ¿no? Puedan preparar también nuestros corazones. Vamos a escuchar atentamente. También son dos presentaciones de parte de las hermanas que han preparado, ¿sí? Entonces vamos a recibirles con fuertes aplausos también a las dos hermanas que han preparado estas dos presentaciones, ¿sí? Al oír tu voz en los Jesusini. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo el Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. 144 del nuevo. Dos, tres. Yo soy débil, mi Señor, pero soy fuerte en ti. Eres mi ayudador, déjame estar cerca de ti, cerca de mi buen Señor. Quiero estar yo, por favor, a diario cerca de ti. Déjame, Señor, déjame. Cuando sufro tentación, a menudo caigo yo. ¿Quién mis cargas llevará si no las llevas, mi Salvador? Cerca de mi buen Señor, Déjame, Señor, déjame. Aunque en mi vida venga niebla y oscuridad, seguro yo estaré de llegar al cielo con Jesús. Cerca de mi buen Señor quiero estar yo, por favor. A diario cerca de ti. Déjame, Señor, déjame. Saludo. Sí, sí. Sí. Sí, hermanos, espero que esta noche también esté listo nuestros corazones también para escuchar la palabra. Sí, vamos a invitar en esta noche al pastor Andrés Lim, también que nos está visitando del departamento de La Paz. Pastor, buenas noches, adelante, por favor. Sí, buenas noches, hermanos. Sí, buenas noches. Jithiqtawayxarakïna. Ukat Pedros kutjanisasti. Ay, jichhapï yatxa. Tatituxa, jupaxa mä angelapaniraki. Kuntixa judionakaxa suyapxänxa, jupanakaxa utaruwa, uka María, uka utaparuwa, jupax sutipax Marcos satarakïnwa. Waljanirakiw tantachasitäskäna, Pedrosti jawskän patio tuqir ukkhaxa, mä tawaqu jawsaskarakïna. Jupasti, uka Pedron arup ist'asasti, janiw ist'arañ puyrkarakïnti. Jupasti jalsuwasasti, ukat jupax yatiyarakïn Pedrox uka punkunkäna uka. Jumax janiw urqitawa sawaspxarakïna. Ukhamawa sasaw jupax saskarakïna. Uka ángel jall ukhama. Ukat Pedrosti jawsaskakïnwa. Jupanakax uñaskän ukhasti. Jupanakax wal muspharapxarakïn Pedror uñjasaxa. Jupaxa, jupanakar amukt'ayarakïnpi. Jupanakar kunjamsa Tatituxa carcelat apskäna, uk jupan yatiyarakïna. Jumax uka jakawiri uk yatiyarakim sasa. Ukat mistuwasasti, ukat uka soldadonak ukxarusti, kunjarusa Pedrox kunjamäskänsa, ukat Herodes ukasti thaqtänwa. Jan jikxatasaki. Jiskt'asasti, soldadonakar jiskt'asti, ukat jiwañañaruw jupanakar khithayarakïna, uka Judeat, uka Cesarea uksa tuqir. Ukxaruw kirasxarakïna. Ukat Herodesasti wali kuliratarakïnwa. Jupanakax jutasinsti, jupanak nayraxaru jutarakïna. Jupanakaruxa kamsaskänsa. Kutaxkamar jilïrïki ukarurakiwa. Uka thakipasti. Uka waljani utjarakïna ukhana. Ukat märuwa Herodes ukax sarakïna. Uka isinaka isthapitawa, ukat uka tribunal all ukxaruw jupax. Ukat Tatitun arupawa sasarakïna. Ukat mä, uka Tatitun arupawa juparuxa. Wali jay jiwasax ullararaktanxa. Jumanakax arkanipxaraktati. Nipï nar parlañ. Na parlañaxarakiw jan inas muk parlañ ukat. Janiw nayax wal ancha parlirïkarakïktix. Autonakar makat walja yatiqirinakarakipi utjixalwa. Na walax sararakta. Uka jaqinak uñjasaxa. Nayax munarakiyätwa. Uka kamsaraki, kayukirawki sarañ munara. Nax uka autor sarasasti walja uñtasanirakipi nax puyrkayarakti uñjaña. Ukat awkixanakar sarakta. Nar mä bicicleta alarapit sasa. Ukat bicicletampiw nax sararakta. Ukat uka escuela tuqir purirakta. Ak pasxarak ukhatsti. Iglesiankaskasasti. Janiw nar ukham parlañ wal gustkitutixa, ukat nayasti akham aka pulpit nayraxankt ukatsti Tatitun evangeliopakiwa, nayax irpaskarakitu, mayjaxarakipï jakäwixax. Jumanaka ukhamapxaraktxay, jumanakankaraktir mä utjapxaraktam janicha. Jani yaqha kusnak jumanaka munapkaraktatix. Mä inas jumanaka espadamp khitanipxstam. Jani munapktatix. Janipï jumanakax t'añpiripkaraktatix. Aka iglesiankaskasasti na yatiqaraktwa parlaña. Nayax kunjamati arsuñaki uka parlaskasasti. Janax amikayati. Nayax parlas waljan ulinaka inas misturakchi. Janipï inas parlañ puyrkarakti. Ukhamaraki yaqhipanakax inas jan wal intintkarakchiti. Akanak lurasasti inasa ch'axwasipxaraksi. Inas uka pasaski. Kunas walix. Amukt'aña. Kunas mejorapachax. Parlañapï. Amukt'añata uka parlañcha. Parlañasapï. Iglesian. Nit khiti jan parlki ukax janipï walikarakitix. Uka jumanaka intintati. Jichhüru ukhamarakiwa. Uka hermana Victoriaxa. Participa. Ukat uka misionsti. Walja ministronakapï utjaraki pastor uksaparasti. Tatitun arup qhananchasi. Khitisti ist'apkañ munsas. Ayna amukipxarakipï. Inasa ni yatktanti kuns parlaxsas. Aynasa jan wal parlkchit, ukat nar tuqitaniw pastoraxsas. Na ukat misnakan kuns parlax nayax. Ukhampi amuyarakix. Uk ist'askasasti. Janipï uka testimonios iwas ist'kita kuns uñjix. Kunsa. Nan uka pensamiento apanukusa ukat ukpi, ukapi llätun uka puntuchataxsi, chimputawsi. Kunas wal importante, nayraqat sartañ. Kuna pensamiento. Kuna inas amuyaskchi uka. Kuna jan parlaskasa, jan walichi, taqi kun inas jan wal lurasa. Janipï uka, janipï ukaxa wali importantikarakitix. Uka pastorasti sarakïnwa, jumanakax jist'antatäpxaraktaw. Pastor uksupara jumanakax jist'antatäptaw. Jist'añ munapktati. Chuyma phani jumanak jist'arañ munapktati. Jupax kunjamsa. Ak parlat janich parli, janich akham muskaxsas. Ukpi uñjaraki uka chuyma, uka tuqirakixa. Wani walikit uka testimoniopa ukati, jupa chuymampi jist'antat nayar ukata. Kunjams mantanixa. Ukhampi pastorax mayrakixa. Iglesiankaskasasti, mä, jumanakax kun lurapxañamasi. Parlapxañama. Na janis jumanaka munapksta parlaña. Cuatro reunionansa. Na iglesian nayax yatiqaraktwa, kunatixa chuymasa alt'ayasin sarasa. Nayas parlasasti yatiqarakiristpi. Na ukham parlarakta sasa. Mayansti, akham parlax sasa. Ukhampi, juk'amp, juk'ampi, parlas, parlasax, yaqhip hermanonakasti akham parla, akham sax. Jan, amsis. Jupanakax, uka lup'iwinakankpi ukankix. Kunasa, kun sumax lup'tax, jan walïpasa nisa. Jan walïpasa, ukham arsuskasa, iglesia tuqin. Kunjamas uka jumanakatakix. Wali sumaxaya. Jan sum parlirinakasti. Jichhata. Ukham iglesiankasasti, Sucre iglesiasti, na wasuru purinirakta. Santa Cruzana. Culturakipi uka despedida utjaskara. Pastor uka William, uka familiapasti, phisqa mararakiwa pax serviskarakïna aka iglesia Santa Cruz uksana. Jupanakaru despedir sarapxarakta. Mayor domingorak jupar despedisipkta. Uka culto unido wali phuqharakïnpi. Uka jima walja phuqhapinïn. Jilaraskarakïn. Walja hermanonakarakiw puriskaraki. Ukat jupanakaruxa despedipxarakta. Mä uru criasirakta. Uka iglesia centrompi, uka pastor Esteban, ukapi irnaqaskaraki uksana. Uka pastor William ukapi Palma Verdenkaskaraki, jichhaxa sar qhipanxa, pero uksar sarawayxa ukatxa pä iglesiawa. Mä iglesiarukipi tukuyxapxaraktxa. Iglesia centrompi, iglesia Palma Verde mayakïxarakipi. Ukacha, ukham ordenasiskarakixa. Uka Santa Cruzasti, ukhamarakipi, juk'ampi sartarakini. Wasuru purisinkarakta. Aka Sucre, akan wali jach'a evento tukuyaskaraki. Janipi kriñpuykaraktanti. Ukan jiwasax, janipi jiwasanakarakiwa, uka hermano Sucren wakiyapxarakix. Iyawsapxtati, janicha iyawsapxta. Janipi aywisax kriñjamäkarakitix, luratäxarakipi. Jichha videonak uñjaskaraktana. Wali jach'a obrarkipi Tatituna. Janipi uk jiwasax armaskaraksnatix. Jiwasanakunusti qhispiyatätanxa, iglesiankaskasa, culto jutasa, reunionar. Janipi faciläkarakitix. Janiw faciläkiti. Mä hermanowa ist'askasa Tatitun arupa, intintisasti. Janipi faciläkarakitix. Qawqha jaqis aka mundon jakixa. Aka Sucrenak qawqhas jakixa. Waljanixaya. Aka mundonsti waljanirakipi. Jumanaka ist'aptay. Aka Tatitun arup ist'apxi, ist'askasasti katuqarakipi qhispiyasiña. Kunatix jupax qhispiyata. Taqinit jutapxixa, janipi ukhamäkarakitix. Inas jupax intindirakchi. Janiw taqpachani jupanakax iglesiar jutapkaraki, yaqhipanaka sarxakirakipi. Dur saraskas kamachis. May intindiskasasti Tatitun arup. Iglesiat jayankkasti. Janipi. Kun mä wawana yurki ukax jan manq'aykäta kamachaspas uka wawax. Kamachis uka wawax. Janit yatkta. Mä wawa yurka kamachis. Jan manq'aykäta kamachaspas, jiwxarakispapi, usuntxi, ukhama jiwxarakispa. Taqtapxañäni, qillqatana. Pedro qillqat thaqtapxama. Wawjam jumanakaxa munapxama, wawa yuritäkixa, kunatixa lecheyki uka. Kunata uka tuqi jiltapxañamataki. Ukhamrakpisix. Wali, jiwasanaka kunjam katuqtan juchat p'achatätan, ukapi qhispiyatätan. Kunatix jiwasax qhispiyatätan, kamsisakana. As wawanakjam jumanakaxa munapxam. Kuns munix wawa, as wawax. Jupax celulart muni, uka iPhone chukcha, Janipï uk munkarakiti, jan ukasti upa lichikpï munarakix. Uka lichik taykapat munix. Ukhamarakiwa. Ukhamaraki uka jiltañatakix. Aka lichi suma, suma lichi munapxaraki, aka q'uma suma lichi, kamsañch munix. Tatitun arup sañ muni. Kunstixa jupanakax qhispitax ukasi, Tatitun arup ist'askasax. Jupanakasti wali ch'amanirakipi. Mä wawa juma. Mä wawa, lichi uman kuna wali jach'arakinipi. Ukat jupanakax qhispitax, ukat hermanoka ukasti, jupanaka ist'apxi Tatitun arupa. Ukapi aka suma lichix q'uma, wali ch'amanipi jilarakix asuwax. Janiwa uka lichixa. Kamsis Tatitun arupax. Jani ukham sira ukham jakiris, jani ukham jakitsas. Aka mundunu. Ukhamara sapürutaskasasti. Tatitun arup ist'askasa. Tatitu taqi kun churan, jani juma trabajañachaxa, juma negociañamaw, estudiañamaw. Kamsisa. Ukampi jupanakax tormentañamata, uka pensamientopatsti maysaruw sararaki. Tatitun arup jupanakaskasa. Aka Tatitun arup ist'askasasi. Uka yanapi, kunamkam uka tuqipi jupax jiltatañapataki. Qhispiyasiñapataki, raki. Ukasti jiltayarakipi. Jumanakax janchin jilirïxaptay. Jumanakax qullan ajayunsti jiltapxañamarakiwa. Mä jach jilïrpachax yatxarakipi. Aka jiltäwimpiwa, kunansa. Kunsa qhispiy. Kunstixa yurxi ukhaxa jiltxarakipi. Nipi, wali kunayman problemanakapi purinirakixa. Kunsti qhispiyatax mä iglesiankaskasasti, maxa Tatitun sirviskta, kunas purix. Kuna jan walt'äwinakapi, kuna iman jan walipi jutarakix. Kunjams uk pasatax. Como walja cristianokipi kawkhat saraqtapxix. Aka wali suma tawaqunaka misturakix, ukatpi jaquqtapxarakix. Ukham sintäwinakas kunayman ukampipi fracasapxaraki. Kunatix Tatitun sarnaqäwipa jupanakax jaytanukupxarakipi. Naja walt'äwinakas utji. Ukata purinsasti, jupanakax fracasapxarakiwa. Kunatix Tatitun thakip sarañäki uka. Jiltamsixaya, kuntaksi, jupanakax qhispiyatapxañamataki, jiltapxañamataki sixaya. Uka yanapsixa, ukapi qhispiyatam. Kunatix problemanakäki ukat jumarux qhispiyatam, jall ukhama. Ukhamaxaya, walikiti? Uka jiltäwisti, kunjams jiltasma. Ist'askasa Tatitun arupa. Jiwasan lup'iwimpi, janiw ukat parlkiti. Kunsis. Kamsis Tatitun arupa. Nay akham amuytsis. Tatitun arupa akham siwa. Akham sarksupaxa. Uka leche, jan waliki umki ukhasti. Maysaruwa iwt'araki. Maysaruw sararaki. Maynisi chiqak sarañaparakipï. Wali aburrido sas ukhaminas. Uk yatiqasasti chiqpach wali kusitarakinipï. Unaxa walt'awisuti, atipasasti, Tatitun luräwipi uñjarak jiltaskasa. Mä maran ukcha, mä uk phisqa maran ukcha. Ukhama. Kunjam suma mayas mä wawajan jiltkaspka. Phisqa marana. 15 ukha ch'itakïskaspa kamachaspas. Problema utjiancha sapa mara jiltaskaraki. Maymarasti uka campamento utjarakin Perú ukan markana. Uka jawsarakiyät nayax. Wawaxa uka colegionkaskara jutam sas. Jakañansa. Como sapak sara. Pastoranakawtan Perú uksar sas. Taqi kunka trámite mä pastor apaniraki. Pero purin ukhasti, 13 maraniki, jisk'akïskarakiw. Foto apsupxarakpi. Warmixa ukch'aki. Juk'ampi jisk'akiraki, ukhampi foto apsupxarakta. Mä marapasxa, mä maraxaraki fotos. Waychat foto apsusipta. Kunjamaxisa. Ña warmix ukch'axarakipi. Warratuki jiltarak jupax. Pantalonpas jisk'akïxarakiwa. Jiltaraksa. Ukat wali kusistaraki. Jiltaraksa. Jiltatawa. Ukhamarakiwa. Uka hermano jiltaskiwa. Jan walinaka inas utjichi. Uka hermano jiltarakipi. Jani puyrkti, jani walikiti, jani pachpaki jupax arsuski. Mä marapas kipkakirak. Phisqa mara. Nax jani walikti, jani walikti sas. Janiw na puyrkti. Janiw jutañ munkti sas. 10 marax, ukat jani walikti, akhaman kun lurañs puyrkti. Kunjamaxis. Janiw walikitäncha. Akan Tatitur pä kamsis, uka hermanoxa. Problemanipi. Kunasa kamsis. Aswawjam jumanakaxa, uka suma q'umalich munapxam sixaya. Iyawsasaki. Uka Tatituna Elías tuqisti, Tatitun sirvip tuqi, jupapi paskarakix. Ist'askasax. Uka qullan ajayu leche. Janiw walikiti, janiw ukax ukhamäkarakiti, janiw nar convenkitut sas. Kunastix katuqaskasasti. Uka ch'umantaskasa. Jiltanit, janich jiltani. Jiltanit, janich jiltani. Jiltanixaya. Kunatsan jiltix. Kunatsan sumakpach uka Tatitun thakip sarnaqäwipax, u miskt'api ukat. Uka jan walichimpi jupax miskt'apir, ukat jan jiltkiti. Jani ukat uñjañ puyrkiti. Ch'amäki. Inas jiwchispsas, fracaschispsas, jall ukhama. Janjamakiw walikänti. Kunastixa, uka lechiki umaskasasti, jiltarakinipi. Wawanakasti. Jiltit wawanakanich jiltix. Jan ukham inanukich kirasirakixa. Jiltipi wawanakaxa. Jiltipi. Uka Tatitun thakipan kipkarakiwa, jiwasanakax jiltañasa. Kunatsan janiw utjkit kunasa. Uka, jupanaka miskthapi ukat. Romanos qillqat thaqtapxama. Romanos qillqat thaqtapxama. Romanos. Romanos qillqata 10. Katupxtati. Jiwasan iyawsäwisasti, ist'äwis tuqirakipi iyawstana. Kunjam qillqatasa. Iyawsañaxa ist'atapx laykuwa utji, kunatixa ist'aski ukatsti Cristowa yatiyäwipawa. Jiwasanaka ist'an. Kunati ukham qillqata ukat katuqarakixa. Jiwasanakasti, jiwasanakaxa ist'amsiti, kamsis Tatitun. Kunjam qillqatsi. Iyawsañaxa ist'apxatap laykuwa utji. Kunatixa ist'aski ukatsti Cristowa yatiyäwipawa. Kuns ist'anix, kuns ist'ix. Kuns ist'i. Kuns ist'i. Wali. Nasmiñankusa. Pä kimsa mara iglesiankaskarakiti. Qawqha kuti suma akanka. Kimsa mara. Phisqa urus willjtata. Mä mara pachawa. Sapüru pastoramp uka ura piedisankaskara. Ukat uka clase seminario churaskarak reunionanak ukhama. Qawqha kutis ist'i. Walja kutixaya mä ur iskt'ita. Qawqha kutis nan ist'ix ist'ta, janina ist'kti. Qawqha kutis. Qawqha kutis pä yatichitu, Tatitun arupampi. Kunawsas nax katuqpachätxa. Janiw utjkitix na amtäwixanxa. Na pastora sarakini, kamst nayax juparux. Maya pachach pay kimsa pachacha. Maykut. Mayak katuqasamänxa. Jumax mayjpi uñjasamänxa. Jani mayas ist'ati. Walja kut ist'askasa. Ni mayas ist'ati. Kimsa marawa. Na amuyaraktpi. Kunas nan sarnaqaxan jan walipacha. Servicio umaskasa. Jan wal luraskasa, lunthatasiskasa. Kuns naya lurask iglesiana. Kunas nan sarnaqawaxan jan walikix serviciosati. Lunthatasisacha, kuns lurtxa. Ist'askasa. Kunats na jan jiltpachätxa. Jani ist'kiti ukata. Nan lup'iwixat jan ist'kiti. Pastora ukham sarakin nakar sapxarakitän. Jumati maykut ist'asma. Tatitun arup ist'asma. Uñjatawa. Jumasti wali sum uñjarakïta. Ist'askasa. Juk'ampitsti. Ist'askasasti. Kunjamans. Fracasokirakini, fracasokini. Kunas nantit mañuxax. Janiw na puyrkti. Janiw nax puyrkti. Janiw walïkti nax. Janiw walïkti. Na sarxaki. Na sarxasas. Basura uñjantri. Pachpa jupax saskarakïn. Nax janiw janchikirakïtsa, na akhamätwa. Caractex akhamaraki. Lakaxat janiwa. Tatitun arupax. Tatitun arupax, kunas mistusapänxa. Tatitun arupax, uka mistuspa. Ist'askas. Como te explicas, kunas wali ch'ama sas. Na janchito. Janiw na iyawsañanïkti. Na ukhama walja tiemporaki jakaskayät. Kunjam na ukham jakayät, kumanakam kunjamapachas uka. Pastor anciano, jakäwip uñtasa, kunjamas uka. Jumanakanis mejorama jakapta, sum jakapta jumanakanis. Naya ukham jakawayta. Iglesiatwa, entonces, yatichaskasa, suma. Naya yatiqaskaraktpi, chayrmasti. Uka Hechos qillqatas, jumanakar arxayañ munapxarakiyasma. Kunatix jiwasa qhispiyatäxtan ukhaxa. Qhispiyatätan. Wa bendiciona aka mundunxa. Qawqha mundusa akan jakix. Jumanakapi katuqapxaraktax qhispiyasiña. Kunasti jumanakax iyawsapta. Janipit waljan jutkarakit iglesiaru. Jumanakax wankaptasa. Kawkhankaptascha. Iglesiankapta. Ukapi milagrorakix. Inasina y jumax creekchit uka. Milagro ukax. Ukhamaraki La Paz markana. Uka culto, uka mä 300 hermanonakarakipi. Nanakasti, walja hermanonak iglesiar purinki ukanakaxa, participapki uka seminarionak katuqapki qhispiyasiñ uka, thaqtapxarakpi uka kunatixa, uka computador ukhar uchapxta. Ukham ordenaskasasa. Qawqha jaqis katuqi, qawqhasa. 2000 jilawa, qawqhakisutix, 300aki jutaraki. Waljan iglesiar puriniraki, ist'apxarakipi Tatitun arupa, qhispiyatäpxarakiwa, jupanakatisima, yuspagarapxarakina, chuyma jupanakax walpi uñt'asipxarakina, chasti juk'akipi, waljanikirasiraki. Ukhamarakiwa, aka iglesiankaskasasti kunasa, milagrorakiw. Kanalatsas. Anchhumaxa. Iglesiankasasti, milagroparaki. Tatitun munasiñaparaki ukax. Ukhakpi, ukhak parlxayapxaraki. Khititix kamsañs muni. Jiwasax janiw jiwaspas puyrkayañati uka juchata qhispiyasiña. Jiwasatix q'umachañ munanixa. Janiw Jesucriston tawaypax walikisapänti. Jiwasax jay lurstan ukat. O sea, soluciontan, jani soluciontan. Jani puyrktanti. Jisa akham jutaraki. Jupaw jiwawaraki jiwasanak layku. Juchanakas q'ipxarway jupawa. Jesucristo cruzan jiwawayi, jupa pagawayi. Jupapi q'umachawarakstu. Ukhamaraki jiwasanakax katuqaraktana, qhispiyatäta. Tatitun munasiñapapi. Kunasa, wali suma munasiña. Kunatsa, mana lurpxasma, mana lurasmancha. Ni puyrkiti. Inas mä manunïsta, wankur qawqha manunïtas. 100000 uk dolararaki. Janiw utjxiti, janiw kunas puyrxit pagañ. Carcelar inas apayañ munapxtam. Familia p'unchasasti. Aka pobrirakisa, wankur manurakisa, carcelero mantan. Familiapasti. Q'alpax kuns kamachis. Kuns kamachis. Taqpachpax khitis pagix. Jumatipajta khitis pagi. Mä familia mä conocido paga, jupaw pagaraki. Janipi jupax puyrkanti pagaña. Ukhamarakiwa. Janiw jiwasax puyrkanti consolation, juchanakas. Jisaxtarakiwa, uka cruzan jiwawaraki. Cruzan jiwaskasasti, ukan pagawayi, q'umachawayi. Taqpach juchanakas jupaw pampachawayi. Ukat katuqaraktan qhispiyasiña. Ukapi Tatitun munasiñapax, khuyapayasiñapa. Jumanakaw entiendiptat ukxa, ukhamaxaya. Kunastix jumanakax qhispiyatapta ukaxa, jiwasan jakäwisasti, kunjamtix jiwasax arsktanchaxa, jani puyrkayätanti jiwasax. Jiwas pachpaniw kuns puyrktanti, ukat Jesusax juti, ukat jupaw jiwawayaraki. Ukhamaraki jiwasax qhispiyatätan ukatsti. Jumanakax taqi kun lurapxasmati. Taqi kun jumanakas lurapxasma. Wawanakasti, sumt jumanakax wawan uywapxasma. Janiw puyriskiti. Mä warma sumt irpasma. Uka muna, kunti munta ukhamax, kun suma solucionasma. Janiw kuns. Jiwasan qhispiyatätan. Jiwasan sarnaqawsasti, janiw puyrktan solucionan. Ukat pinsaraktanwa. Kaytaraktanwa, janiw na puyrkti. Janiw juchax pampachasiñ puyrkti. Ukat Jesusaw juti, ukpaw q'umachawarakstux. Iyawsaw tuqi, iyawstan ukatpi katuqaraktanxa, munasiñapata, khuyapt'asiñapata qhispiyatätan. Kawkhans uka mistuxa? Kawkhans uka qillqataxa? Uka Efesios qillqatanpi. Efesios qillqatansi. Ukatwa Cristowa chika jakañap churistu, juchanakankas jiwataskipa ukasa, ukhamaraki jumanakax Diosan khuyapayasiñapatwa qhispiyatapxtaxa. Tatit Jesucristo jiwawayi, jiwasaru wiñay jakañ churawistu. Khuyapayasiñapat jiwasax wiñay jakañanïtan. Munasiñapata qhispiyatätan. Diosan munasiñapatwa jumanakaxa qhispiyatapxta iyawsañ layku, akatsti janiwa jumanakata lurawiñakamäkiti, jan ukatsti Diosan jumanakar churapxtam. Jiwasatix puyrsan, lurasanpinch, janipi jiwasa lurktanti, jan ukasti khitis luri Tatitu Jesusaw luraraki. Kunsti jiwasax qhispiyatäxtanxa, walja hermanonakarakiwa pantjasipxi. Kunjam sakapxi. Wal pachpatpi, pachpat. Munasiñapat jiwasax qhispiyatätan. Wachtata, naya puyrtwa, apnaqañtwa, na luriristwa. Jiwasax qhispiyatätanpi munasiñapata. Jan jiwasax puyrkayätanti kunsa. Jiwasaxa chasti, y ak intindisasti, janiw mayampis jumanakamp pachpa iyawsapxanti. Chata, Tatitun amparapar jaytaskas. Tatitumpiwa jakaskaraki. Jakaña, ukhampi jiwasax qhanañcharaktan kunjamsa, qhispiyatätanwa. Tatitun munasiñapata. Janiw juchanïkti, qhispiyatätwa, nax jakawa, pachpat jakax. Ukham jakapxaraki. Ukatwa sufrisipkaraki, fracasipkaraki. Ukat condenasipxaraki. Qhispiyatätwa gracia tuqi. Janiw nax puyrkti kunsa. Jakawixas janiw nax puyrkti dirigisiña. Nayax churarakiwa Tatituru. Tatituru churax. Tatitusti iglesianar irpitan. Ukaruwa. Ukham sañpi munara. Amén, hermanonaka. Qhispiyatäptati. Qhispiyatäptati. Kamsañs muni. Janiw na puyrkti. Janiw na kuns irnaqañ puyrkti. Ukatpi Tatitunampa churarakta. Amén. Hechos qillqatan kamsisa. Uka rey Herodesasti, uka iglesian, uka kamsisa jiwayusipxaya, Jacoboru jiwaysiwa. Judionakasti, jupanakax discipulopxarakipi Jesusana. Jupax qhispisiñat parlapxaraki, janiw chaniptsixaya. Tayt Jesucristowa qhispiyi. Khitis ukham jakix, kunats jan juchani sasall ukham. Judionakax walpi chukapxarakïn jupanakampi. Ukat uka rey Herodes Jacobor jiwayarakïn. Jupanaka k'ariw uka cristianonakax sas, malakaraw sas. Ukat rey Herodesasti, uka Pedro, uka tuntarakïna, carcelaruw ucharakïna. Uka Pascua urasarakïnpi. Pascua tukuyaskasti, carcelat apsaskas, jiwayarakïnpi munänxa. Suxtirin kamsisti. Herodesax qharüruwa marka nayraqatana irpsusiskän ukham arumaxa Pedroxa pani soldadonakawa taypipan ikiskana. Cadenanakampi chinuntatänwa, maynir soldadosti cárcel punkunkarakïnwa uñjaskana. Ukat arumasti. Anir uka arumxa uka qhipür ukawa Tatitux kitarakïn mä angelapa. Uka angelasti Pedror sartayarakïn. Pedro kuns luraskänxa, ikiskänxay. Wali qaritächin inas. Uka hermano Moisésjam inas. Wali qarita. Pedro kunjams ikiskän. Kamsans uka angelax uñstarakipi. Ukat jupax ukar nukt'arakïnpi. Pedrox sartiwa, kamachisa, khitis nar nukhutsa sasa. Khitis nukhuskäna. Hermana Wilmacha nukhuskäna. Mä angelapi. Pedrosti samkakipacha ukax. Janipi jupax uk chiqäwiskänti. Tatituw mä angelap khitana. Uka cadenpi ukanakaxa jaratarakïna. Uka lluntatacha ukat mä punku, pä punku pasayaskarakïna. Uka último punkuki uka wali jirunakan wali ch'amarakïnpi. Ukhampach ist'ararakïna. Angelasti, jupax anqar mistum sän. Ukhanwa. Ukhanpi ukat jupax liwrakïna. Jumanaka amuyapxasmati, kuns luraski. Uk amuyasmati. Aka cárcel, kunasa aka sukrin, kuna cárcelas, San Roque. Janiw wal segurokïtancha. Uka cárcel amuyapxamcha, walja soldadonakani. Uka angelasti, taqpachwa apsurakïna. Irpsusasti, na, anqa tuqiru. Uka puris lurasispati, Pedrojama. Aka cadenar ullaraskasasti. Uka cadena sararti, mä punku, pä punku, uka último punkukamawa, jist'arana. Ukham, wali faciljamakipï ullarasax, janipï faciläkiti. Pasaspat ukax, pasaspati, ukham pasaspati. Ukhamak punku jist'arti, janipï ukhamakiti. Kunjätasasti Tatituwa irnaqaraki. Milagrorakipï. Jiwasanaka inas sencillo, inas ullararaksa. Watasti sartasasti, wa cadena sarartasina. Mä irir jist'ar punkxa. Ni soldadonak kuns, uka soldadonak ikiraskarak, janiwa ist'apkit kuns, mä milagrorakipï ukaxa. Qhipürusti, qhipürux jiwañapächaxa Pedroxa, kunasa jiwañapäna, jiwañapäna. Uka redesasti, nayraqata, taqpach nayraqatan p'iq khuchuqañarakïn jupax. Uka janir ukur purinki uka nayraqatawa, mä milagrorakïn, kunjamas jumanaka amayapta uka. Kamsaptas ukaru. Milagroxaya, milagropï. Uka Pedron jakawipansti. Ukhamaraki hermanonaka orasipkarakïn Pedrotaki. Mä tawaquraki rodesata. Pedro, Pedrox mistxiw sas. Tatitu ist'iw oración. Janipï jupax ist'aranwa. Pedro jutatayn sixa. Kamsis maynaka. Jumanaka jumax luqhitaw, kawjankarakistas. Kawjankaskis, hermanonaka. Cárcel mä qharürux yuchinsas, como jupanaka amuyaskaraki. Rudi jumayiwa janiw luqhitaw, kamisarakis carcelankchixay Pedrox sas. Kamisara punkunkanistas. Nax ist'itwa sas, ist'ara Pedro ukhankaskanpï. Jupanakax sustjasirakïnwa. Kusisitarakiwa. Tatitu jiwasampiski. Tatitu ist'i jiwasan oracionasanaka. Tatituxa wa khitinaki sirki. Khititi jakaski evangelionsti. Tatitu imaraki uñjañ puyripxarakin. 23 ullarapxañäni. Ullarapxañäni, ukspachaw Tatitun angelapax Herodesar usuntayäna, Diosan sutip jan jach'añchatap layku, ukatsti jisk'a laq'unak manq'antataw Herodesaxa jiwxäna. Uka rey Herodesasti. Jupasti jiwayañ munarakiwa. Carcelaru ucharaki. Ukatsti. Uka cárcel jiwayañ munarakïna. Mä urusti Pedrox kapxarakïnpï carcelatxa. Uka rey Herodesax colerasin kamacharakisti sas. Uka soldadonakar kuna jiwarayäna. Uka rey Herodesasti wali, uka wali podernirakïnpï. Uka 13 kamsis kunats uka Herodesax jiwix, kunats jiwix. Kunats Herodesax jiwi. Wali ch'amanichinxa jupax. Jupasti uka cristianonakaru jupax, uka hermanonakaru. Uka 13 uka rey Herodesasti, kunjams jiwäna. Uka jisk'a laq'unakaw manq'antäna. Uka laq'unakaw manq'antxarakïna. Uka jiwasan amuyusasti, uka rey Herodesas wali ch'amani inas axsaraychi, reyïchixay, Pedroru thaqhaski sas. Carcelaru jupax uchañ muni. Uka rey Herodesasti wali ch'amanichixay, jiwasar axsarayistu. Ukhamaraki hermanokasti, uka cristianokasti, jakaskasaxa. Uka Pedrosti, qharür jiwan sas. Pedrox misturakïnwa. Tatitu Pedrosti apaskakiw. Uka rey Herodesasti, jupasti, wali ch'amanjamänxaya, jiwawaya, kunjams jiwi. Uka jisk'a laq'unakaw manq'antarakïna. kasukirin ukhamaraki. Jiwasanakax jani amuyapkiti. Tatitu ukham jiwasa irparakstu, wali testimonioka utjaraki. Janipi uk amuyaraktantix. Uka vicecónsul Argentina ukasti, jupanakas invitawapxarakistuwa. Khitis pasuncha. Nayatsas. Uka Monte Agudo, kawjankis uka Monte Agudo. Uka alcalde Monte Agudo. Suyaniw sas. Kunats na ukar sara. Na invitarakitana. Uka vicecónsul uka Argentina, vieja, uka Monte Agudo sarapxarakta. Uka anciano Melgar uka Argentina purinipxarakina. Ukat alcalde Monte Agudopi jikisipxarakta. Campamento Argentinaruwa. Uka vicecónsulas, uka alcaldesti, uka Monte Agudo ukasti. Ukat reunión pastor Argentinan pastor uksparampi reunisiskarakini. 6 horas willjtawa. Hotelapata, autopa. Ukat uka Argentina uk sarapasipkarakiyät. 6 horas willjtarawa jupax jikisiskarakini. Jupax sarakini Tatitun arup. Uka alcaldesti, Monte Agudosti, uka vicecónsul ukasti, chamarasti, Boliviaxa, bicentenario. Wali jach'ani sixa. Wali, wali jach' munapsas. Yanapt'apxitay sas. Nax yanapapxama. Kawjankanis, kawjankanis. Sucrenkanis, si. Sucrenkanis. Ukapi markapax. Ukat ukax. Uka Sucrenkanis sas. Ukatwa. Walja jan walt'äwinakinas utjarakchina, bloqueonaka carreteran utjarakina, janiwa combustibles utjarakïnti, ukat pikama, ukat uka lugares cambiaxaraki. Kunjams jiwasanaka, kunjams ukat, uka encuentro mundial luraskasasti, jumanaka participtaptanich, kunjamansa. Wali sumanxaya. Organizt'apxarakin, kunjams lurani. Ni yatkayatanti. Jawsapxaraktpi. Uka aka atun departamentopach jawsapxarakta uka concursotansa ukaru. Jiskt'as, jiskt'asapi. Kawjans uk lurasa. Kunas uka teatroxa. Uka Mariscal Ayucuan. Kawjankañapansa. Uka teatro Villa Bolivariana ukhankañapa. Uka Celefall ukhankañapanpi. Janiw waljamäkaspan, jisk'akipi uka escenarios. Ukat mayiskasa yanapt'apxarakitupi. Ukat mayt'apxarakitupi uka lugar. Uka staff ukasa. Walja uksat purinipxa. Uka jach'a pantalla. Ukanwa. Ukapi uka concurso uka lurasiskarakina. Mä conciertjam ukhama. Uka BTS, uka K-pop ukanaka jutarakipi. Uka wali sumarakïnpi. Nani ukhankayati. Uka Villa, uka Anarapenta. Mä conciertjama wali suma misturaki. Taqikunas. Taqikunas gustaptamti. Uka encuentro mundial. Uka juego de calamar ukarakipi utjaskan. Uka película mistuskarakïn uka coreano uka. Uka yatiqaska, uka juego calamar uksa. Uka feria de gastronomía ukas utjaskarakïn. Jumanaka manq'aptati. Kunas jumanakar gustaptama. Chicharrón uka sixaya. Kunampi. Uka kimchich ukanaka. Ukhamaraki. Tatitu yanapsi. Ukpi janiyatip kunjams lursnax sas. Mä campamento, feria comida, uka manq'äwi utjkarakïn, jichha kunjams lurañän sas. Ukhampi llakisipxarakïta. Tatitu ukham yanaparakïn. Pues, parlapxarakïn. Wali sumarakiw sas. Ukapi, ukapi Liga Deportiva. Akan jallu purku, fin mundo ukaspas ukampi jallux purirakix. Tukuyxan, ukhakay tukuyan sas. Yaqha pastor. Kunats uka hermanakakat, janiw nadie ukhar. Janiw mä opción utjarakïnti yaqha. Ukhana, purin. Janiw kun luraskaspas. Ukan wali lurararu max disitax sas. Kamacht'asa sasa. Urañan jallu jan puriñapatak sas. Kunas. Wali sumanxaya. Pastornak courier fotonak apsupxa. Wali sumarakisa sas. Clausura. Ukapi jalluñi purxatarakïnxa. Uka pastor Pablo Simón. Uka kawkhankis thayax sas. Pasaniw, pasani. Uka polideportivo purisinki sas. Purinini jallux sas. Kuns lurañän. Kimsa kunas. Autoridad janiw purinkaniti nayraqat sas. Ukampi parlaxayapxaraktxa. Ukatpi qalltapxarakta. Jumanaka yatiptaxay. Uka tuqimpi qalltapxarak. Ukat purxata. Uka calamina. Fue pi ukax. Ukampi jallu purxat sinkarakïna. Janjamaki walïkanit sas. Pastor la. Tatit yanapt'apxitay. Aka clausuran. Akamxa umax jallu puriski, participante sarxaskaspsas. Puritinpi. Ukhamana. Kunjamas jupanaka amuyasinxa. Kunjamas amayasipxix. Ukhamaraki. Nan chuymaxa jisk'itakixana. Jallu puriski. Tukuy, mä, tas tukuyxasasti, janipi purixarakitixa. Wakimas cambiawaxarakin, wachtat lupirxarakin. Uka milagropi. Taqi kunatipaski ukaxa, taqi kunatipaski ukaxa. Uka turismo uyun tuqinsa, kamsapxarakin. Jani saranixa. Waljaniw tansas. Uy. Jani encargado utjkänti. Taq khitirak organizan khitis, ukuran khitis apan ukasta janiw utjkänti. Waljaniw yapxarak uruyun tuqira. Wali kusitapxarakin. Qalltat tukuykama. Tatitu yanaparakstu. Cada mä milagrorakïna. Kunamas jumanaka uñtapta. Uka encuentro mundial ukasti. Uka sapa momentosti milagrorakïna. Tatitu jiwasampiski. Tatituwa yanapstu. Uka Pedrorjama. Pedro jiwaw suyaski. Uka rey Herodesasti. Qharürux jiwat jumax. Mä fracasataw. Kunams antijkän. Angelap khithanin. Uka carcelat apsun. Ukastupasti yaqha juraparakïna. Pas Tatitun arup qhanañchaskañapataki. Tatitun arup. Uka rey Herodesasti. Wali ch'amanjamanxa, wal jupax minas asq saray, jiwataw, fracasarakïtaw. Uka rey Herodesasti, jiwawarakipi. Kunjams jiwi, uka laq'utpiji. Uka uñjasasti, Tatitu imarakstu. Khitinakatix sirki evangeliona kipka. Jakäwisan ukhamaraki. Ukakamti inglés ukas ukhamaraki. Ni tiempo utjkänti. Qawqhanisa qillqayasipxi. 350 ukha. Ukat uka chikat 500 participaskaki, Sucre ukhamarak. Uka hermano waljani purinirakïna. Ukat Pedro hermanapxt juntukiraki. Jichhaxa Tatitur sirviskas Pedrojam. Carcelinasa mantasa, mä janiw walïkätata, yaqhipax siwa. Mä iglesiamp saraskakita. Mä janiw walïkayäta, jiwataw. Mä llakisitaw, jiwataw sas. Ukham parlapxchinas. Tatitusti imarakiw, ukham. Khitisiwi. May Herodes saynti siwi. Khititixa jiwasanakar jan wal lurksta uka jupanaka jiwaraki. Jupanaka fracasapxarakini. Jesucristo. Tukuyxasastaki encuentro mundial ukhaxa. Wali jach'atari churawistu, Tatitu. Kunasa. Aka 200 voluntario. Domingonaka, walja voluntarionaka purini. Uka evangelista Josué matrimoniopasti jawsaskasi, invitaskasi. Jupanakapi qhanañchaskaraki. Utjana. Uka rey Herodesjama, mä jiwataw. Mä fracasataw. Nijarakini. Tatitu. Uka angelpanak khitanirakini. Kun suñjani. Milagronaka. Tatitun obrapa. Uñjasasti. Milagro, Tatitun obrap uñjasa. Jakäwiman wali suma bendecitarakiyätawa. Sucre ukhamarak Tatitux bendecini. Juntuki sarapxañäni. Tatitun qhanañchañäni. Akhakamawa. Jiwasanakax Tatitun qhanañcharakta. Urasa tukuyxarakiñäni. Urapxañäni, Tatitu, aka arumasti ist'apxta aruma. Kunjams nanakax janiw kuns solucionañ puyripkti juchanakaxat, Tatitu. Janiw nanakax kuns puyripkti. Ukat wawamax jutaway Jesucristo, jupaw jutaway jiwaway nanak layku. Uka juman munasiñamat qhispiyatäpxta, Tatitu. Kamsañchpa qhispiyatäpxta munasiñamata, khuyapt'ayasiñamata. Janiw nanakax kun lurañch puyripkti, Tatitu. Uka juchasti atipañ munapxit, Tatitu. Janiw ukham jakañ munapkti, Tatitu. Ukat Jesucristo akham jutaraki. Ukat jupaw qhispiyawapxarakitu, aka jach'a qhispiyasiñ, Tatitu. Ukham qhispiyatäxatats, Tatitu, ukhamaraki janiw nanakax kuns puyripkti. Janiw nax puyripkti kunsa, saraña, wawaxanakarusa, niwa matrimonioxarusa. Sum irpañ puyrkarakti. Janiw kun sum lurañ puyrkti. Sum inas planista, janiw nax puyrkti. Y mays irpañ ni kun lurañch puyrkti, Tatitu. Ukatwa jumaru chursmaw jakäwixa, iglesiasaru, Tatitu. Iglesiampiwa jakaskasa, saraskasa, Tatituwa, jumawa ángel khitanïta, uka Pedrorjama, jupax carcelankänu. Qharürusti apsurakini uka carcelat jiwaniw sas. Uka janir purinki uka urutwa nayraqata Tatitux angelap khitanisaxa apsurakïna. Uka luräwisti kuntix uka mä milagrjama uka obramax, Tatitu. Ukat Tatitu, aka Encuentro Mundial Sucren ukasti nax uñjaraktwa. Walja luwanakan, Tatitu. Janiw walïkinti. Tatitu churarakstu wali suma milagronaka. Tatitu, aka iglesia Sucrensti jiltarakiniwa. Wali nasa, Tatitu, walja voluntarionakaraki, uka evangelista José, uka hermano iglesia Sucre ukansti, Tatitur iyawsaskasa. Evangelizapxaskasa, Tatitu wanchirakini. Tatituwa uka imarakini. Ukhamarakar yuspagaräpxsma Tatitu, qullan wawan sutiparu. Amén.